Imi iruḥ ad tt-id-yessufeɣ deg wallaɣ-is, ad d-yaf d allaɣ-is i t-ijebbden ɣur-s. Ula d tiktiwin-is heddrent-as-d ala fell-as. Imi yebɣa ad ibeɛɛed, ad yaf yebɣa ad tt-id-yerr gar yifassen-is, ad tt-id-yezmeḍ ɣur-s. Seg wass-n imi t-teǧǧa, asemmiḍ ur yeǧǧi ul-is, yettɛummu di leḥzen i d-yesseɣlin ɣef tudert-is tilas. Tudert yettergam yal ass, imi ur s-tgi ara i tlelli amkan ɣer yidis-is, textar abrid ideg ulac-itt. Ma d tilelli, yebḍa wul-is d iftaten, tuɣal d axeclaw, ṣṣud-itt ad tafeg, ur tettett, ur tettess, ur teggan. Yefka-yas usirem amrar ɣezzif, tenwa ur ikeffu ara. Mazal-as ticcert n uḍar, tardast neɣ ur tewwiḍ ara akken ad taweḍ ɣer lebɣi-s. Yeḥbes, yekfa, teqqim kan la tessikid, tettwali deg-s almi d-tusa tayeḍ akken ad tidir deg umkan-is. Uɣalent tirga-s d tirgin i tt-isseknafen, i yesseḥraqen ul-is, i yessebɣen tudert-is s wambuxen n leḥzen. Tura yewwi-d ad tidir akken tufa, mačči akken tmenna. Weɛrit yimeṭṭawen n tsunta, weɛrit yimeṭṭawen n tsusmi. Iban-as-d yiman-is d ajeɣlal, d tilemt, d tafekka yeffeɣ ṛṛuḥ, d tameḥbust n yir ussan, d taleqqimt i leḥzen itetten deg-s mebla tawant. Tekfa taḍsa, yekfa yimeṭṭi. Ur d-yeqqim deg-s unziz uḥulfu, ama d aḥulfu yelhan, ama d yir aḥulfu. Tɣunza ula d tira i deg i tent-id-tessufuɣ. Tifyar tineggura deg uɣmis-is, tura-tent asmi tesla s zzwaǧ-is, deg-sent tenna-yas: Mačči cwiṭ i k-ḥemmleɣ, ḥemmleɣ-k mebla tilas. Ur k-ssarmeɣ, ur k-uyseɣ, ur ẓriɣ d acu d tifrat. Acḥal bɣiɣ ad amneɣ, ad amneɣ tella tudert tis snat, din akud ad as-kellxeɣ yiwet ur i-tezgir ɣur-k. I lmektub, i lmektub ad rewleɣ, ad rewleɣ i kra ara yi-yebḍun yid-k. Ssedhuyeɣ iman-iw deg wass ɣer wass, qqareɣ-as, ulac ccedda ur tetbeɛ talwit, ccetwa tecba aɛeṭṭar, ad tewwet ad tɛeddi, ad teǧǧ nnuba i tefsut. Ssedhuyeɣ iman-iw s tmucuha i yi-d-tettawi setti ɣef tullas i yeddren tudert n yiḍan, taggara uɣalent d tigeldunin. Ziɣ d timucuha kan, snufuyen-tent-id yimdanen am nekkni akken ad ffɣen yis-sent si tmeddurt i yettwaḥettmen fell-asen ad tt-idiren. Nutni ur tt-bɣin ara. Tunṭict-nni tamerɣant, tarẓayant i ten-d-iṣuḥen. Dayen, xḍiɣ-kent a tirga, xḍiɣ-k ay asirem, ula d kemm a tabɣest, ur tufiḍ ara txedmeḍ ɣur-i. Ur tufiḍ ara xedmeɣ yis-m. Ɣas nemsaɣ tanumi, nekk akk yid-m neddukul akken, ulac anda i newweḍ, u yal tikkelt ansi i neffeɣ i d-nkeččem. Yettwarefk-ak ttesriḥ ay akud, cerreg anda i tt-tufiḍ temlal, gzem-itt anda i tt-tuɛiḍ. Yettwafk-ak ttesriḥ ay akud, urar yis-i akken i d ak-yehwa. Aql-i gar ifassen-ik. Imi teɛyiḍ di leɛnaya-k, serreḥ-iyi. Ɣur-k ad tuɣaleḍ ɣur-i. Nekk ur d-teggri tezmert deg-i swayes ara d-ssukkseɣ iman-iw gar tuccar-ik.